Hello guys, tuni kum 2024, date 23 December. Laiya ipi le ipu hi ihet soh kei diu ahin, ahelou ho dinga kahin seidoh nom chu ahile amani hi Kuki nam sunga lasa minthang tah, gospel artist, JC Haokip na, YouTube jong nei, JC Haokip kiti pa, chuchun gospel artist anu le apa hi amani hi. Tunia hi thurona chomcha khat nei ding hin tin. Amasan na, hepi le hepu. CK channel na, Minlal Kuki channel na, kihoulim thei am ji uvin. Limna khat nei masa pen hane. Salam. Ngo hepu, salam. Nani hepu tu le tua hi hepi. Kum ijat nahi ham ta? Na kum ham miti het thei din sei o. Kei kum 103 kahi ta. 103 na. Acha, 103 ahi ta hepu hi. Nang la hepi? 80 kahi ta. 80 na. Hepu hi tutua hi kum hi 103 ahi tan. Hepi hi 80 nei te, sopite ho. Chu hin tin ahile hepi. Nani hi na, masapen a nakichen kum ham nahet nam? Iti kum a nakichen ham ham? Keini hi 74 kum a kichen. Oh, 74 kum a nakichen na hepu. Ahile cha ijat nanei ham ta hepu? Numei ni pasal thum hi ja khat ta. Numei ni pasal thum na. Pasal ham abei chu? Pasal khat. Aneo pen. Aneo pen pa chu thi. Oh, aneo pen pa ham chu lo. Numei hi thi thei le. Moijang a. Lungkhong am loi nung khua neo i o ya na. Oh. Iva a to pa ki nga to kan bo ni. A lin jo. Ai te ni le le. Numei ni. Thu asei phat na hin kap nai ji to. I khat a gui um lou ya, microphone lou ya chu na. Hin kap nai ji ta thu sei sei pen na. Ele hepi nang nan dong ngen na. Dan thing a nakicheng ham hei, nakijam tho ham? Ipi dan thing jong kakicheng hon, keimani le keimani kisu gom kong. Ahoi e, na. Hoi tho tho e. Ele, kapa chun hi na. Na chapa hon chu chun hi na. I dam sung uva hin. Na sa thim in na. Ama hi iti kum a ji nei ham? Nahet ham na? Ji nei tai to be se a kisei thei ta lou. Het ha ta na. Ele kapa chun ama kona na. Cha nei, na tute mi ijat ta ve pu? Numei ni le keu keu lhon na. Numei ni ta na. Numei ni le, hepi min lo ni nei tina ta chu na. Ani na ho nang min na put ha? Ani a u nu cha nei lou va ma. Oh. Anao nu nei nu min ka put sa. Oh, oh, oh. Ani ama min put. Kipa me. Tuna hepi le hepu chomcha kan kihoupi na hichan chu hin tin. Thu tampi doh ding kiphat lam a min. Bo ta kisi ho khu. Ni ham thum ham khu bot doh te bo. Bot doh hi te. Boro je pu. Tu ta chu chu na si. Kholo bi i boro de pu kholo. Boro cha. Mo lo si bu bo. Si do a. Si do jing. Nang ni bo na. Ha na pu. Wa te ni video hi sin chai te ta. Tuna hepi le hepu chomcha kan kihoupi na hichan chu hin tin. Sao ta kihoulimpi ding kiphat lam a min. Ipi jong le tuni chan gei amani adam sese lhon jeh in Pathen thangvah uvin. Amani jong ahoi sese lhon nalai in, apah sese lhon nalai in. Maban a jong hung damsel lhon na hepi hepu. Kipa me. Chomcha nin kihoulimpi ji lhon jeh in. Phat man ta. Hoi lai a um lai vang. Kei jong. Chunglanga Kuki le na kom chu hepu. Oh. Hung kham he ta. Si he. Jinao te ho hin video in kappi hi. Video cameraman pa. Na min ipi ham na? Thanglangmon. Ha se sita. Thanglangmon. Hoilai school na kai ham? Saint John a. Nang la? Saint John a. Nang la? Saint John a. Nang la? Saint John a. Na min ipi ham? Dei Dei. Ha? Dei Dei. Dei Dei. Amin tata. Nang la? Lunggunhao. Nang la? Aching. Nang la? Thanglangmon. Guys, tu happy bu khongai to ang. JC Haokip. A in vlog chomcha hin bol kate. Siang Kamlei. Umna hi D Phailen ahin. Phailen sunga ahin. Chi a inei te. Acha. Ni tho pu jong nom in chi JC. Okay, achanu tah pen ahin. Chi hi abana hi. Ei chi hi, ei nu. Chi aloinu hi. Na kimkhat ve nin ve u. Seinom na nei am? Chu hi guys. Ichan chu ni hi sah tau te.